ib hnub mus ua nyab ces tsis mag xa xwb les. Tus neeg li kuv no, yog tias mus ua nyab yeej tsis mag xa li os. Tsis ua keeb ua nej tej hauj lwm, tej tsis ua xwb na. Thiab no thiab pab ua tham ib tug nrog npe ho npaab no nws thiaj tuaj yuav kuv. Ib hnub no tuaj yuav nws. Koj ces thaum twg ua hauj lwm los niam mus yuav txiv tas li xwb os. Koj tham tau ib tug hluas nraug hu npaab no ntag. Cas hluas nraug muaj coob muaj ntau tsis tham, tham tus hu npaab no na. Tiag, ua tham ib tug nraug npaab tiag. Niam, ua tus nraug hu npaab no tsis ua tshaj, ua tsis lub npe hu Vam Khwb no ho koj yuav hu Vam Khwb no, ua yog tias ua mus yuav tau nws, nej tias mus hu niam npaab no tseem zoo tshaj pog Vam Khwb no niam. Ua yuav hmov laug cas koj tseem siv tias nws yuav tuaj yuav koj muab koj hu niam npaab es tseem zoo tshaj pog Vam Khwb. Ntuj, ntshai npau suav xwb, niag hmov laug mus koj ntshai lawv niam yim yuav koj lawm tsis dag koj xwb.